Selamat berdapat pada pengojit dan program Bikosi Sinda Topak sekali lagi dua koi obotaban melalui Hope Media Sarawak. Ania baringan pada pengojit dapoli oku pakasiam bersama dua panelis oto Elder Bong, Salam, selamat bertemu bau. ya, Elder Joseph, Sama petapol tahu. dua saudara Paul. Ya, salam sama tapol bau do tok. Okey, pada pengojit topik oto unduti ialah puuna so buk kejadian ataupun buk dak sebungas dan Alkitab. Jadi puun dan buk Alkitab ti. Jadi ayat penatong to dapat dan Yohanes ni ayat 20 dan bahasa yang nang pada keesokan harinya Yohanes melihat Yesus berjalan ke arahnya lalu berseru, "Lihatlah anak domba Tuhan yang menghapus dosa umat manusia." Ataupun dan sinatok Dayak yang nang dan ondu tiap paginya mah Yohanes kilin Yesus ponu nuju yo yang menang ningak le anak domba dak nubus dosa umat manusia. Ino insina Yohanes. Apabila tok baca buku-buku kitab nubuatan, kau dak buk Wahyu, buk Daniel, dek tongon nang asas buk no tajo so buk kejadian, dua buk-buk dan perjanjian omba. Jadi penulis buk Wahyu memang yo cukup ilmu, cukup pengetahuan yo pasal konsep-konsep dua simbol-simbol dak pakai yo sama dan berkaitan dua dak perjanjian omba. Jadi sebayu tok tajoh pelajaran tok unduti atau mitiak saudara Paul berdoa santo dia. Tok. Wah, Bersama doa. doa. Sama topak dang kerjaan surga dang onuti koi bisa mah do bala pengojit dan kemitiak tepak supaya ingan Tuhan kuasa Roh Kudus ingan supaya ogi bersama do koi dan muno ge dua bala pengojit dan ingat dang program ti kemitiak dengan lagi bersama do sesuatu do koi supaya dang program keti dengan penuh dengan lancar. So doa keti kemitiak dan keserah dang ada Yesus Kristus jadi juru selamat koi topak. Amin. Amin. Otok lasuk odi kat tajuk dak esok pelajaran ono minggu atau ono ahad ialah prinsip mula oboh tanon. Ini ke prinsip mula oboh tanon dan pemaham otok dan belajar tentang nubuatan kitab suci. Oku mitiak Elder Bong kueksiong nyin penorang berdasarkan sinar tepak dan Alkitab. Okay, terima kasih moderator, ataupun cikgu Pakar. Salam dan selamat berput duduk suak pengojit. Jadi tajuk suak di bincang aku berprinsipkan buku Alkitab. Jadi puun namundi dan teras kitab Wahyu oleh prinsip mula obuah tanon ataupun penyebutan pertama ataupun sebutan pertama. Sebagai contoh, duduk-duduk program akademik selalu mula dua khusus umum pakai kod khusus ni kosong ni. Jadi apabila tok baca buku dan kitab suci, tok pun ingat bahawa topak ugi ke naik khusus sebe ataupun tinjauan umum dan buku kitab kejadian. Jadi dalam buku kitab kejadian, topak pitonga buah pikir idea ditekan tanon lebih torang lagi dalam suak buku kitab suci. Jadi konsep dan simbol kini buah sebut di kudu-kudu pasal dalam buku kitab kejadian. Jadi konsep di buah biladon ataupun bertajuk undang mula buah tanon. Yung konsep ti menjadi prinsip. Jadi prinsip ti timbul di dalam dua cara belajar umum kitab suci dan belajar nubuatan kitab suci. So oleh tepak dengan pelan-pelan daan umat iyo melalui penyorang di sowa pakai ni konsep ti lalu dikombang suno terus menerus sowa bab dok adin Jadi jak tok ninga prinsip di yang Yesaya 40 ayat ju 2 ayat muhi dan melaki 3 talu ayat 6 so kitab penyanyi Umar di Ibrani 9 talu ayat muhi so kitab perjanjian bau. Jadi saya ataupun ninga ataupun atau boleh baca dalam 40 ayat ju ayat muhi tanang konsep bahawa manusia mun koyuh di bunga. Jadi apabila asong tepak buah kadi su koyuh tih yo layu dan kebos.
vaksina topak akan masih hidup selama-lamanya nok adin. Jadi dang mereka tahu ayat nuam kita ngah bahawa konsep biniat sukun sit Jacob akan doh buah binasa selagi topak masih dua balano. Jadi su berani semung tahu ai moi tanon bahawa perkara noh boleh jadin konsep pak jadin kebenaran yo noh leh Yesus Kristus sama jamuan sama dang onuti dan sama jamuan tiak sudi. Tempat doi bonai berubah dan perkara itu timbul su prinsip mula ubuah tanon. So jadi su penjajian Oma di saya dan mereka sehingga penjajian bau kebenaran bahawa tepak doi berubah dan perkara itu timbul su prinsip selagi mula ubuah tanon lagi. Ada untuk sambung lagi ke topik dan pelajaran Ondo Isnin dak bertajuk memahami kasih topak ataupun faham masih topak. Kita faham masih topak banding do masih otak manusia. Jadi otak nyin masati nuduk saudara Paul nyin penerangan nuduk otak berdasarkan Alkitab. Okey, terima kasih moderator. Dua selamat dog dapat berbau lagi bala pengojit. Jadi topik dak kedua dak oleh tentang atau pasal pemasih topak. Jadi lagi penyikian kati enang mungkin mun pemasih topak berbanding dua pemasih otak manusia. Okey, tilai penyisikian dan mundi enang ternyata persepsi atau pemahaman atau pandangan otak manusia tentang pemasih ti juga berbanding dua pemasih topak. Sebab atau kerana sifat otak manusia ti berdosa. Jadi ternyata manusia juga pikir pemasih saan odoh baje. Okey. Ido yo saannya ada bekon. Okey. Ternyata perkara ada berlaku dalam masa din. Jadi sina atau perkataan kasih atau masih ti pertama atau ni sebunga-bunga seoboh cerita dan kejadian dan Alkitab dan kejadian 22 ayat ni nog semong talu ya. Jadi itu sama buka dan kejadian di tiap. Jadi dan kisah ti topak subandinga ke Abraham sejuak mana atau sejuak ki masih ia ada dua topak. Jadi kita ingat kisah ada berlaku dua Abraham yang ia sanggup korban anak odob nunak penyelaan topak. Okey. Jadi tileh masih topak nudu otak manusia sampai ia sanggup korban anak. Ya, Yesus Kristus kobos datun salib dan menyelamat otak manusia. Okey. Jadi setiap kitab Injil Matius, Markus, Lukas, 2 Yohanes ogi nyobot pasal pemasih topak. Jadi dang Markus ndi ayat semong ni ogi atau gini peristiwa terjadi semasa Yesus lagi dang dunia dia honok tok ua yang ogi ni silion dak sorga dak jawon mana yang mu oleh anakku dak kunyayang mu je dak sok ku bisongan. Okey. Jadi dang Lukas 3 ayat 22 odop topak mo sinda ya. Ya keadaan dang Yesus Kristus mu oleh anak dak benar-benar kunyayang masih jika tuduk mu je aku ngin punuk pimasi inoh insina topak. Ya, okey. Jadi dang Yohanes talu ayat semong nuam ati ayat dak paling ku suka anang oleh sebab topak masih tuduk sesuatu manusia dalam dunia ti sampai yang mau sanggup ngin anak tunggal anak sebungas yo supaya osi-osi dak bisaya dak yo dai dapat oboh binasa pak yo liat dapat hidup kekal. Okey. Jadi teninga tepat dak punua dua pemasih sanggup berkorban saan otok umat manusia sebab umat manusia topak dak kaku. Okey, jadi teninga lagi dang topak mencipta otok yang mengin asong ngin nafas kehidupan duduk suak otok umat manusia. Dan kisah Ibrahim jadi sanggup iman Ibrahim sanggup cukup dolas menah bisaya bahwa topak dapat kidip onak ia walaupun ia sanggup mengorbankan onak ia. Pak ini dah terjadi oleh kerana bisaya Ibrahim topak cukup pemasih dayo topak memang nyayang yo.
Jadi ogi ni dah berlaku dah terjadi tu duk Ibrahim. Pi masih manusia ogi batas atau sukatana. Pak pi masih topak doi batas dan doi sukatana. Jadi noleh dah terjadi tu dong sesuatu ada betul dang masa ting. Okey, terima kasih Nuduk Saudara Paul dan menyin penerangan konsep yang masih tepat Nuduk otak manusia dan kadang-kadang dia terfaham masih tepat ti sampai yo nyin onak yo ngan yo nubus otak manusia. Jadi harap balap ngojit memfaham pelajaran otak setakat ti dan sama-sama hogi belajar dan dengar Alkitab tu. Jadi otak sambung lagi dan tajuk dekat talu. Tajuk dak esok dan ondu Selasa ialah penyikian dan nang daki bih onak domba. Jadi wat kisah Ishak dah hampir jadiin korban sebagai anak domba, jadiin simbolik dak cukup guna dan nubuatan kitab suci. Atau ada Elder Joseph nyin penerangan berdasarkan kitab suci ni berkaitan dengan soalan dan daki bih anak domba. Jadi kunang terima kasih tudu Cikgu Pakar Siam, moderator tu dan salam selamat tapo lagi tudu semua para pengojit atau dan tengah nuti. Jadi prinsip kedua tu mula obuah tanon oleh penyikian Ishak. Daki bisa onak domba. Kitab suci pakai konsep mula obuah tanon. Onak domba atau se dan sina Ibrani bila aku dan cerita mula obuah tanon mengenai kasih. Domba ialah simbol dari selalu obuah nyobot dalam kitab Wahyu. Dalam konsep domba no, Yesus sebut domba 20 sido. Ni sebagai gambar kiasan mengenai Wahyu Pimanu Yohanes duduk kerajaan tepat di pasal 4 dan pasal 5. Domba jadi tujuan yang paling utama. Cerita Ishak de sinok-sinok jadi korban. Mau tolongin tuduh otok pengipuan waki wat domba-domba obo pakai secara simbolik. Peristiwa Ishak sinok-sinok jadi korban oda atau tapot buat lebih tulup lagi dalam Kejadian 22 ayat 2 moi. Keluaran 2 ayat taruh nog semong taruh dan Wahyu 5 ayat 5 nog semong. Konsep mula obuah tanon dalam kitab cuci nog sok penyikian Ishak. Daki bih onak domba. Pak oni oda otok semakin rami ngojit konsep ti. Yole apabila suak buk kitab cuci mau jawab penyikian no lebih tolak lagi. Dan suak kalau pun main buah buk kitab cuci perjanjian Omar mau jawab dengan cukup paguh. Mula so adat istiadat Paskah nog tutup perintah David dan terus lagi selepas kerajaan Israel dibokon. Setiap cerita obok kaya dak pono dua bersama-sama nubuatan keselamatan dek mula so jawapan penyikian Ishak. Daki bisa anak domba. Domba pun mula obuah sobot dan Injil Yesus dan Yohanes ni ayat 20 nog 34. Dalam konteks ini, Yesus, domba tepat, tiba-tiba timbul dan Injil Yesus dan Matius kodak de obuah nulis dan Matius talu ayat 9. Itulah onak penyanyangku dan dah aku cukup rami. Apabila atau kupu suat sina berkaitan dengan tentang simbol domba, ia cukup terang tanon bahawa Yesus Kristus domba tepat jadi pengganti atau jadi korban. Okay. Jadi terima kasih Elder Joseph dan mau terang pasal jawapan yang jawapan pasal daki Anak domba. ki bisa anak domba. Okey, terima kasih. Jadi domba na ya leh pada Yesus So sina tepat inilah anakku yang dikasihi. Anakku dah cukup kunyayang sina tepat. Atau beralih ke tajuk dan Rabu.
Tajuk tu yang nang cara ngadup pengobos. Bakiwat mula obotanon dan peristiwa pengobos dak pertama tanon tu otok tentang oni sebab manusia kobos. Jen baki topak ningak pengobos dan cara ia ngadup atau menyelesai pengobos ti. Jadi aku ada Elder Bong sekali lagi ingin penerang melalui ministry ataupun melalui ayat-ayat dan Alkitab. Okay, terima kasih sekali lagi untuk moderator sebab ingin peluang. Aku sekali lagi kongsi sina tepat ti. Di dang mungkin aspek penghidup di paling jahat di dunia di mit otok subcipta oleh waki wat pengobos toban dang penghidup. Dia akan berlaku bila-bila masa saja. Jadi kok untuk manusia perlu dua pengobos. Jadi pengobos noleh upah dosa mandi perlu buah bayar setega potot tolin dua tepak. Jadi noleh sumber penghidup otok. Jadi pengobos jadi perkara diguna dan buat kitab suci. Berkati guna dan penting. Penyelesaian pengobos buat dapat jok dang Yesus Kristus otok je. Otok dapat pahaman nubuat paling jelas dan terang dan pengobos Yesus Kristus. Pemukat Yesus Kristus hidup bau dan pemulih Yesus Kristus duduk surga. So dua konsep ti mula buah tanon mengenai pengobos dan kitab suci, dua mula berlaku pengobos. Ingin orang lebih mudah penyenang supaya otok faham tema-tema utama nubuat dan berkatilah tolong otok duduk otok mengenai masalah dosa, ingin duduk otok koyo di paling berguna otok mengerti cara tepat ngosa ataupun menghadapi kematian masalah berkaitan pengobos. Jadi ugi kitab suci ugi tanon pasal pengobos. Ini sebab Malaysia gobos. Ini in tempat tanon pasal pengobos. Dan ini ke solusi sutepak tentang perkara ti. Suati buat tulis dan sebut buat nyobot dan buk kejadian 2 ayat 95 nok 97. Buk kejadian 4 ayat moi nok 95 dan buk ni Korintius 95 so ayat 95 nok 90. Jadi pengobos hanya oleh lawan idip. Kadi asong manusia gobos, ngin asong manusia idip. Perkara pengobos umpama ogi manusia ataupun makhluk asing sudunia dibekon nok kaan boleh tok. Jadi dak tok tolu leh. Jadi pengobos di pertama berlaku dalam dunia no masa no. Onak Adam do Hawa di adon Abel. Kain onak penua balade dua tih mengobos sudi Abel. Duduk Adam do Hawa pengobos Abel ni peristiwa disukup ngeri dan susah bala no ngerti. Bila kita fikir tentang dan banding dengan Yesus Kristus, dia bona ubuh ngobos, odaknya disalah. Abel mesti dibona, dinudak pita tupak, ubuh ngobos odak kain. Dan manusia disalah nudak perintah tupak. Yesus kebos ditun salib, dijadin domba ganti otok, iyo doi salah di doi dosa kebos sanotok manusia. Jadi ngidengin pengharapan penyelamatan keselamatan sanotok manusia nuk adin. Terima kasih Nuduk Elder Bong dan bawah tanon pasal pengobos ia ada upah dosa, pak upah dan yang tepat dua otok jadi pengidip dah dua-du. Adin untuk sambung lagi ke tajuk isit dan untuk Kamis bertajuk si ular ataupun dipo. Ya. Atau nyin masati lagi Nuduk Saudara Paul dan nyin penerangan topik di kantin. Ya, terima kasih moderator. Jadi pelajaran tidak masati konak mana. Jadi dipoh ini pasal dipoh atau datangnya dan kepahaman dak tulup adalah naga atau iblis deh. Jadi bataninya apabila atau nyobot pasal dipoh atau lasuk natong kisah iblis pakai iyo cara yang nipu na dak
Taman Eden. Sidak mula-mula nipu adalah Adam dan Hawa nak udah Taman Eden. Jadi naga dak bersobot dalam Alkitab Wahyu okey kaitan dua penyembahan palsu lah dalam masa adin. Jadi dalam ayat kejadian talu ayat andi nog 5 dan ayat Wahyu semong 2 ayat andi nog 10. Jadi dua kisah dalam Alkitab suci ogi sobot nang iblis atau si ular atau dipoh netia moh ngelusat atau nyosat umat manusia dan seluruh dunia. Okay. Jadi juga ogi dua naan umat manusia dalam Taman Eden dalam masa Nuh. Dak wantok adalah Adam dua Hawa dak mula dicipta tepat dalam Taman Eden dak semua ngemungas Allah tipu atau dah Allah goda setan atau iblis dan dipoh masa Nuh. Jadi teninga talu perkara ti atau talu masam barang ti ndi naan ge adon sebenarnya si ula atau dipoh naga dan iblis sebenarnya nono godo pak yang betul-betul lihat naik keloja penipuan dalam dunia ti yo kalik olan kalik plan kalik nyosat sesuatu umat manusia dalam dunia ti. Jadi dalam Alkitab suci kedaanang karakter atau olah gaya sinda ti memang berubah-ubah yo cara dipoh ti yo berubah-ubah pak topak itu dia berubah yo tetap sama. Jadi dipoh yo kalik cara lihat nipu umat manusia pak topak sinda topak itu dia pernah berubah. Jadi dua perkara dah halus tepuan dalam dunia ti. Okey. Dan Yakobus di ayat 5 nog 6 yanang otok mesti lihat bersenyatakan kepastian kitab suci. Jadi maksudnya otok mesti puan oni dak betul-betul dak aboh kedaan ada aboh ajal tepat dalam Alkitab suci no supaya otok di terpedaya atau dak tipu daya dan pujuk rayu setan iblis meti. Okay, jadi terlebih lagi dalam masa adin otok dapat kilin dapat kija rasa nyamki nyam pengaruh dak cukup dolas sampai no keluarga atau sesama Kristian ogi ke pembohongan pengaduan atau penyesatan penipuan dan pengidip tok. Jadi dalam masa adin budaya setan yo lihat kali cara-cara dak lebih bijak lebih licin kayak rancangan dak adina planning ada paguh mana kayak menyesat atau jadi dak noleh dah harus tepuan dang masa adin di noleh penjelasan sok yo. Terima kasih. Ya, terima kasih Saudara Paul dan menjen penerangan pasal dipoh dan mau nyosat otak manusia dan dipoh naga ti sama ke tabiat yo. Jadi Alkitab menggunakan binatang ti dipoh ti berkaitan dua penyesatan. Sama gitu naga ti oleh penyembahan dak palsu. Jadi tak naik rumusan rakati oleh bogok atau Kristian dan dunia ti fokus nuduk aspek-aspek sejarah dan Alkitab tanpa peduli tentang konsep-konsep nubuatan koda dak buat tanon dan kitab Daniel dan kitab Wahyu. Alkitab ialah buk dak cerita pasal perhubungan atau interaksi topak dua manusia. Seperti otak puan nang karakter topak dak punuak pemasik ti doi berubah sok ribuan sawak dak lepas no gadin. Kadang-kadang otak Kristen nang oni nono gak belajar to. Asu anoh memfaham to. Pak agah dak buat tanon dan Alkitab doi dak berubah walaupun masa dua keadaan dunia dak pokok berubah. Vaksina topak doi dak berubah. Jadi jatuh sama-sama cabar odop to. Belajar kitab nubuatan ti dak berdapat dalam kitab Daniel, dua kitab Wahyu. Sa di to buun ngojit ajaran-ajaran dak noh ge. Jadi pokok ajaran-ajaran dak perlu tak belajar dengan tulup dan kitab-kitab kitab Daniel do kitab Wahyu. Jadi untuk menjuang program Bikosi Sina Topak dak buat taban dak Hope Media Sarawak melalui Facebook. Ingat dapat like,
subscribe, dua share program ti. Jatuh sama-sama nutup program ti. Pakai doa so Elder Joseph Asung. Sekali lagi ya Tuhan, kami berdoa dulu ingat dan ingin roh cuci ingat supaya kita dapat paham dan ngerti ini belajar dan tengah ya Tuhan. Suati kemohon kahadon Yesus jalin juru selamat kau. Amin. Amin. Kita berdapat bau pada pengojit. Shalom. Salam.